ça. La ville qui monte, la ville qui descend, et toi, le passé qui remonte, le présent qui redescend, sans tâche, sans port, tu attends à Al-Fan, Al-Ham, en suspens, que se pose sur le toit de ton cœur peut-être une colombe, ou la parole qui lève l'ancre, ou que se lève le vent, sans voile, ni statue, ta barque toujours l'océan. Burgos, comme un vol de cigogne en Espagne. Il dit, la mer doit être par là, dans ce sens. La rivière s'en va en quittant la montagne ou la source, sans regarder en arrière, toujours devant. Comment fait-elle? Toi aussi, tu attends le printemps, comme ces platanes. Tu alignes les jours et les saisons, entre lumière et averse. Torrent boueux, bois mort au gré du vent, habité par la rumeur de l'eau, sans raison. Elle t'appelle, mais tu regardes les cigognes, leur nid là-haut, ton toit. Tu ne sais comment le bâtir par-dessus l'hiver si long. Voici de Salam Raza, le dernier ouvrage, l'ensemble de carnet, Coquelicot pour la complainte de Bethléem. Si ton char tue ma prière, si le canon est ton frère, si tes bottes rasent mes coquelicots, si tes raids violent mon ciel, comment peux-tu effacer ton ombre parmi les pierres? Si mon église est ton abattoir, si tes balles assiègent ma croix, si mon calvaire est ton chandelier, si les barbelés sont tes frontières, comment peux-tu aimer la lumière? Si ta haine par-dessus le toit de ma maison confond minaret et mirador, si ta fumée sature mon horizon, si tes haut-parleurs assourdissent mes cloches, comment peux-tu honorer le levant? Si tes griffes déchirent mon sanctuaire, si tes casques sont tes œillères, si tu arraches mon olivier, ces rameaux pour ton fumier, comment peux-tu retenir la puanteur des cendres? Si j'anime Onara et fœtus et embryon, que tu enterres vivant, oublieux de l'histoire, si tu violes ma mosquée à Jérusalem, pour enfanter ton temple, si la poudre est ton encensoir, si tu réveilles les cimetières, tes dalles se consolent-elles d'être les décombres? Si le mensonge est ton épine dorsale, si tu nourris tes racines de mon sang, si tu caches mon cadavre pour étrangler le cri de la terre, comment peux-tu prétendre qu'elle est ta terre?